Аҟәа араион Баслаҭ ақыҭаҿы инхоит 2000-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Изыхҟьазаалакгьы, иахьанӡа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахази аветеранцәеи рфотосахьақәа зырбо ҭыԥк ыҟаӡамызт ақыҭаҿы. Аиааира ду 24 шықәса ахыҵра аламҭалазы ари азҵаара ӡбан. Шьҭарнахыс ақыҭа администрациахь имҩахыҵуа рыбла иаахгылоит ҳаиқәзырхази ахақәиҭра зхы ақәызҵази рфотосахьақәа. Иазгәаҭатәуп уажәы Баслаҭа ишынхо ареспублика егьырҭ араионқәа рҟынтә иааз, избанзар, дара рыҩнқәа ҭсышәыртәит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа. Афырхацәа иҭахази зыԥсы ҭоуи рфотосахьақәа ирыхәаԥшит ақыҭаҿы инхо аԥсадгьыл алахьынҵа згәы азыбылуа анхацәа, аветеранцәа, аҵаҩцәа. Аҭӡаҟны рфотосахьақәа убоит аибашьра анцози уи ашьҭахьтәи аидысларақәеи раан аҩныҟа изыхнымҳәыз 11-ҩык. Дара рыбжьара амаҳәи абхәындеи Денуар Асланӡиеи Гиви Шьынқәбеи, иара убасгьы Вениамин Багдасариани Валери Карасеви дара рҩызцәеи. Баслаҭ ақыҭа ахада Аԥсны афырхаҵа Владислав Габниа иҳәеит аветеранцәеи иҭахази хашҭра шрықәым. Абра имиӡеит абарҭ ауаа. Абра инхаӡомызт, аха аибашьра ашьҭахь абарҭ рҭаацәа абра инхоит, рхәыҷқәа абри ауп, рмоҭацәа ауп. Абри абра, абри иааины иахәаԥшлап рхәыҷы, ари даара иаднаҳәалоит абри ақыҭа, абас исыԥхьаӡоит сара. Ицәажәоз ирҳәон 24 шықәса раԥхьа игаз аиааира ишалнаршаз аԥсуа милаҭ реиқәырхара. Иҭабуп иавагылаз, иаԥшьызгаз. Уи анаҩсны раԥхьаӡа иҭабуп анацәа, изааӡаз абри аҩыза афырхацәа. Иҭабуп абџьар зкыз, аиааира ҳзаазгаз, иахьа ҳаԥсҭазаара ҳазҭаз, ҳҳәынҭқар ҳазҭаз зегьы. Шәышықәсала, зқьышықәсала аԥхьаҟа еиҭасра мамзаат, аиааира иҳамоу мыӡаат, аҟәышра ҳауаат, аманшәалара ҳауаат, ашьақәгылара ҟалаат Аԥсынтәыла. Арҵаҩы Алла Шьынқәырԥҳа лыԥшәмеи лашьеи иҭахеит 2001 шықәсазы Кәыдырҭа Гелаев напхгара ззиуаз атеррористцәа ргәыԥ анааныркылоз. Сара сзы аиааира мшуп иахьатәи амш. Исгәалашәоит, Тҟәарчал абас арадио хәыҷык ықәгылан, зегьы абни ҳнеины ҳазыӡырҩуан, Аҟәа ргеит анырҳәа, ҳара ушьҭа Аԥсны аиааира шагоз ҳдыруан, ишәыдысныҳәалоит зегьы аиааира мш. Аиааира амш зыԥсы ахҭнызҵаз уи аҭоурых ирхадмыршҭуазароуп еиҵагылоу абиԥараҿы. Уарада иӡышуаз ахаҵа, аҵыхәтәантәи зыхәра шәазҳәоз, анра иахьымӡаз аҭаца, асаби иаанӡа иҭахоз. Ҳаҷкәынцәа аиааира иаргаз, ҳаҷкәынцәа аиааира ирзынхаз, ҳаԥсуа дунеи шәакәыршоуп, шәыԥсыцқьақәа срыкәыхшоуп. Иабаидыри уи зымбац, иахнагәахьоу Аҟәа? Иабаидыри уи Аԥсны аҭоурых ду шамоу, ақәылаҩцәа шьаҟа ҩжны аԥсуа идгьыл иамоу? Шәнеибаци ахәра шәирыла, уҵеицәа уӡрыжәуан уара, агәаҟраҿ анхара мца-мырцәа, уџьынџьаҿ ужәлар ӷьацоит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ргәаларшәараз иааныркылоит афронттә фырџьанк-фырџьанк. Анаҩс, Баслаҭаа убасгьы ашәҭқәа шьҭарҵеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху амҩаду аҿыхәан игылоу аибашьраан иҭахаз рбаҟа амҵан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.